Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Бӕстӕйы президент Владимир Путин ныстуанимӕ фӕсидт федералон ӕмбырдмӕ, цавӕртӕ сты Уӕрӕсейы размӕвӕрд хӕстӕ, цӕмӕ аздӕхта фылдӕр ӕргом бӕстӕйы разамонӕг. Фыццаджыдӕр ӕдасдзинад регионы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы скъолаты ӕркӕсдзысты зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕтӕ куыд кусынц, уымӕ бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Куырттат комӕй ралыгъдысты цардагур быдырмӕ. Ралыгъдысты, зӕгъгӕ, лӕвар сӕм не рхаудтой зӕххытӕ. Бауырнӕд уӕ, сызгъӕрин хцайы балхӕдтой нӕ фыдӕлтӕ ам зӕххытӕ. 185 азы сӕрты Раздзоджы цӕрджытӕ сбӕрӕг кодтой сӕ хъӕуы юбилей. Бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой Рахизфарсы районы разамындмӕ сылгоймӕгты совет. Хъӕуы рагон ӕмӕ хъӕздыг историйы тыххӕй нӕ равдысты. Президенты раныхас федералон ӕмбырдмӕ хаста 2 сахаты ӕмӕ 6 минуты. Уый у ног рекорд. Йӕ ныстуаны фехъусын кодта фондз ног национ проекты тыххӕй. Сӕ нысан социалон къабазӕн ӕххуысӕн, царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмӕ технологон хъомысы райрӕзтӕн. Куыд фарон, афтӕ ныр дӕр паддзахады сӕргълӕууӕг райдыдта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы темӕйӕ. 2 азмӕ Уӕрӕсейы ӕфсад райста фӕлтӕрддзинад. Арӕхстджын командыгӕнджытӕ сӕ размӕвӕрд хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц. Фыццӕгӕм мартъийӕ сӕрмагонд операцийы ветерантӕ, салдӕттӕ ӕмӕ офицертӕн сӕ бон уыдзӕн курдиат бадӕттын «Время героев», зӕгъгӕ, ног кадрон программӕйы архайынмӕ. Уымӕй уӕлдай сӕ фыццаградонӕй ахуырмӕ исдзысты хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Наши герои на передовой, в окопах, там, где труднее всего, знают, что с ними вся страна. Хочу отметить работу фонда «Защитники Отечества», усилия Комитета семей воинов Отечества, других общественных объединений. Прошу все органы власти и впредь делать все, чтобы поддержать семьи наших героев, родителей, жен, детей, которые переживают за самых близких, дорогих им людей, ждут их домой. Ныстуаны бинонты блок уыд ӕппӕтӕй стырдӕр. Ӕрыгон ӕмӕ сывӕллонджын бинонтӕн ӕххуыс у хицауады уӕнгты сӕйраг нысан. Бинонты ипотекӕ ӕмӕ мадӕлты капиталы программӕтӕ дӕргъвӕтин кодтой 2030 азмӕ. Ӕртыккаг сывӕллоны райгуырдимӕ ипотекӕйы хӕс 450 000 сомы къаддӕр кӕндзысты ноджы 6 азы. Уымӕй уӕлдай бинонтӕн уӕлӕмхасӕн ӕххуысы мадзӕлттӕн регионтӕн радих кӕндзысты 75 миллиард сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ исын райдайдзысты фидӕн азӕй. Дополнительно помочь субъектам федерации, где уровень рождаемости ниже среднероссийского. Это особенно важно для Центральной России и Северо-Запада. Вот в 2022 году в 39 регионах суммарный коэффициент рождаемости был ниже среднероссийского. До конца 2030 года направим таким регионам не менее 75 миллиардов рублей. Владимир Путин ма стыр ӕргом аздӕхта ахуырады фарстатӕм, бӕстӕйы хицауады ӕмткӕй райсгӕйӕ скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты бындурон цалцӕгӕн радих кӕндзӕн 400 миллиард сомы. Хуыздӕр ма кӕндзысты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны механизм. Скъолаты кълӕсты разамонджытӕ, колледжты ӕмӕ техникумты куратортӕ фыццӕгӕм мартъийӕ исдзысты федералон фиддон 10 000 сомы. Уый цӕрджыты нымӕц 100 000 адӕймагӕй къаддӕр кӕм у, уыцы горӕтты. Национ ӕдасдзинад, фӕсивӕды патриотон хъомылад, ӕвзӕрстыты рӕстӕг Владимир Путины фарсмӕ балӕууыны фарстатӕ ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операци. Сергей Меняйло архайдта хъазахъхъӕгты дыккаг стыр съезды Мӕскуыйы. Президенты номӕй архайджытӕн бакастысты арфӕйы ныхӕстӕ. Делегаттӕ сфидар кодтой резолюци ӕмӕ снысан кодтой стратегион хӕстӕ. Хъазахъхъӕгты куысты фӕтк хӕстӕгдӕр азтӕм. Амалхъомадӕн аккаг уавӕртӕ ӕмӕ инвестицион гӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕныныл ныхас цыд Дзанайты Барисы разамындимӕ ӕмбырды. Цӕгат Ирыстоны райрӕзты агентад ныртӕккӕ ӕххуыс кӕны 18 проекты райрӕзтӕн. Регионмӕ фӕсидтысты уӕрӕсейаг егъау компанитӕ. Уымӕй уӕлдай ма агентад архайдта туристон мастер-планыл. Республикӕйӕн бар радтой фараст проекты сӕххӕст кӕнынӕн. Сӕ иумӕйаг аргъ 3 миллиард сомы, 300 куысты бынатӕй фылдӕримӕ. Премьер-министр бабар кодта уӕлдай ӕргом проекттӕ ӕххӕсткӕнынадмӕ здахын. Максимально мы должны сделать все, чтобы в республике было комфортно инвесторам, чтобы реализовывать все инвестиционные проекты, чтобы достигнуты были все цели, все показатели по всем направлениям развития. Вот это наша самая главная задача. Поэтому пересмотрите еще раз все ваши направления. И надо сделать небольшую перезагрузку и столкнуть ситуацию с места максимально активно и эффективно. Хъӕбатырты хъуыды кӕнын ӕмӕ нымайын Сунжӕйы скъолайы 14 рауагъдонӕн байгом кодтой мемориалон фӕйнӕджытӕ. Уыдон иууылдӕр фӕмард сты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты. Мадзалы архайдтой хӕстонты хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Сӕ номыл арвмӕ суагътой 14 уӕлдӕфон тымбылӕджы. Хъӕбатырты нӕмттӕ фыст ӕрцыдысты ахуыргӕнӕндоны историйы, фӕлтӕртӕн баззайдзысты дӕнцӕгӕн хӕссинагӕн. Скъолаты ӕдасдзинад хъуамӕ уа бӕрзонд ӕмвӕзадыл арӕзт. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕ у зын механизм, сӕрмагонд рухсдӕттӕн системӕ газ чи нӕ уадзы, ахӕм дуӕрттӕ, фӕздӕг иртасӕн дзауматӕ. Ахӕм ифтонггӕрзтӕм цӕст дарын хъӕуы ӕппынӕдзух. 44-ӕм скъолайы ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтыл дӕр бакуыстой. Зӕгъӕм, электрон тых ахуыссыд, уӕд батарейы хъару цалдӕр сахатмӕ не рмынӕг уыдзӕн. Рухс дӕтдзысты аварион системӕмӕ гӕсгӕ. Алы уӕладзыджы дӕр ис, зынгсирвӕзтӕн чи бафӕраза, ахӕм дуӕрттӕ. Уыдон нӕдӕр арт уадзынц, нӕдӕр фӕздӕг. Алы къласы дӕр зынгсирвӕзты ныхмӕ цалдӕр гарзы. Происходит какое-то возгорание в кабинете. Да. Например, мы видим в кабинете русского языка. Вот. Да, да, да. Что происходит? Вот здесь вот... Сразу начинает у нас, получается, датчик мигает, срабатывает оповещение, то есть у нас висят микрофоны, срабатывает о том, что происходит возгорание, чрезвычайная ситуация, то есть и эвакуация, детей да? Начинает эвакуация, да. Попутно вместе с этим срабатывая система блокировки подачи воздуха и также срабатывая система дымоудаления. То есть, в принципе, это для того, чтобы во время эвакуации не было, то есть, ну, дыма. То есть, получается, когда дети эвакуируются, им не мешает дым. Да. Вот. Так и система это через работает. Сколько с момента фиксации возгорания приезжают службы? Мы когда последний раз репетировали, в нашем случае меньше минуты, потому что они находятся буквально на этой улице. Системӕйы куыст бӕрӕг кӕнынц ӕрвылмӕй дӕр. Егъау ахуыртӕ аразынц ӕппынӕдзух. Ахӕм куыст цӕуы 24-ӕм скъолайы дӕр. Сӕвӕрдтой дзы зынгсирвӕзты ныхмӕ автоматикон сигнализаци. Фыдбылызы рӕстӕг скусдзӕн ӕвӕстиаты хъусынгӕнӕн системӕ. Ахуыргӕнджытӕ иттӕг хорз зонынц эвакуацийы рӕстӕг архайды лыстӕгдзинӕдтӕ. Кроме этого, у нас есть система «Стрелец», которая непосредственно напрямую связана с пожарным пунктом здесь на Островского, да, и к ним идет сигнал, и после этого сигнала они знают, что, допустим, в каком-то определенном, значит, учреждении там, и так далее, организации произошел пожар, и они непосредственно выезжают уже к месту, где происходит этот пожар. Цӕгат Ирыстоны скъолаты зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕтӕ сбӕрӕг кӕнын бабар кодта Сергей Меняйло. Ам фӕткхӕлдтытӕн хъуамӕ бынат ма уа. Горӕты администрацийы дзуапдӕттӕг управленийы специалисттӕ мониторинг арӕх аразынц. На регулярном особом контроле находятся вопросы обеспечения безопасности, в том числе и противопожарные вопросы. Все, что необходимо, мы выполняем. Бывают замечания от надзорных ведомств, мы их в плановом порядке также устраняем. Зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕйы райрӕзтыл кусынц, уыимӕ фӕткхӕлдтытӕ иуварс кӕнынц. Куыст ӕнтыстджынӕй цӕуы фӕстаг азты. Ӕдасдзинады специалисттӕ къабазмӕ здахынц уӕлдай ӕргом. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ацы бынат горӕты цӕрджытӕн сӕ уарзондӕр у. Беслӕны БМК-йы культурӕйы хӕдзарӕн бындур сӕвӕрдтой 1937 азы. Уӕдӕй рацыд ӕнусмӕ хӕстӕг, фӕлӕ бӕстыхай цалцӕггонд никуы уыд. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы уыйбӕрц куысти ӕмӕ ӕнцондӕр уыд ног объект самайын. Сӕ бӕстон архайды руаджы агъуыстыты историон хуыз бахъахъхъӕдтой бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бӕстыхай бындуронӕй цалцӕггӕнинаг уыд къултӕ ӕмӕ бындур фӕфидар кодтой бетонӕй. Ногӕй баивтой хъӕдын цӕджындзтӕ, цар ӕмӕ электрон тыхы телтӕ. Ныртӕккӕ кусджытӕ ӕвӕрынц зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. По ходу строительства вносим эти корректировки в смету. Когда считали смету, была еще и кровля. Горел, говорит, и свет внутри здания. Ну, как мы приступили к работам, уже всего этого не было. Ни кровли, я же говорю, даже железобетонные перекрытия пришли в негодность. Ну, то есть отчасти как будто заново строили здание? Ну, честно говоря, заново построить легче, а реконструкция это всегда сложнее. Ну, надо сохранить здание. Здание очень хорошее. Бӕстыхай самадтой 1937 азы. Ацы къултӕ хорз хъуыды кӕнынц фӕсивӕды архайдимӕ сфӕлдыстадон куыст ӕмӕ хъазтизӕртӕ. Культурӕйы хӕдзар кӕй цалцӕг кӕнынц, уый уӕлдай ӕхсызгон у хистӕр кары адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ сӕ царды хуыздӕр рӕстӕг ам арвыстой. Сюда люди приходят, 80-90-летние, и мужики, и женщины. Они даже вот, женщина пришла, 1000 рублей отдала, сказала, что ну так радовалась, прямо плакала, что радовалась, что старый, говорит, когда восстанавливаете, да, это лучше, конечно. Культурӕйы хӕдзары байгом кӕндзысты алыхуызон къордтӕ, хореографион, зарӕггӕнджыты, хъӕддӕсныты кълӕстӕ. Алы сывӕллонӕн дӕр фадат уыдзӕн йӕхи раргом кӕнынӕн. Дыккӕгӕм уӕладзыджы уыдзӕн актон зал ӕмӕ гримеркӕтӕ. Залы бынат уыдзӕн 230 адӕймагӕн. Аразджыты хӕстӕй иу агъуысты ӕддаг бакаст бахъахъхъӕнын. Советон рӕстӕджы конд нывӕфтыдтӕ ӕмӕ дизайн ныууадзын хъӕудзӕн. Обратите внимание на колонны, на капители. Они вроде бы и классические капители, но с вкраплением советской изюминки. Посмотрите на серп с молотом, да, как он красиво, красиво встал, как он гармонично стоит и смотрится. Егъау рацарӕзт райдыдта ивгъуыд азы апрелы. Аразджытӕ стыр куыст бакодтой уыцы рӕстӕгмӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ культурӕйы хӕдзар хъуамӕ сцӕттӕ уа ацы аз. Уазиты Залина, Ӕгайты Алена, Мелкаты Алина, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цад, фонтан, амфитеатр, скейт-парк, велосипедтӕн фӕндӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ. Беслӕны ма аразынц ног фӕлладуадзӕн парк дӕр. Ныртӕккӕ аив кӕнынц тротуартӕ, ӕвӕрынц гӕрӕнтӕ, уымӕй уӕлдай ма дзы ныссадздзысты 400 бӕласы. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц ацы азы кӕронмӕ. На данном этапе строительства все инженерные сети проложены. Это освещение, канализационные сети, водопровод. Также в данном парке будет подразумеваться питание инженерных коммуникаций со скважины. Это будет вертикальная скважина глубиной 120 метров. Было принято решение заказчиком о дополнительном финансировании корректировки проектно-сметной документации, в связи с чем документы в данном этапе находятся на корректировке госэкспертизе. Как будет дополнительная ясность, мы уже приступим к более обширным работам, и те виды, которые не были предусмотрены в смете, а в проекте они были, мы будем их дорабатывать. Фыццаг скъола дзы фӕзынд 1840 азты, йӕ ном та хъӕу раивта дыууӕ хатты. Йӕ 185 азы бӕрӕг кӕны Раздзог. Юбилеймӕ саккаг кодтой республикӕйы парламенты уӕнгтӕ, Георгий Уӕлахизхӕссӕджы аргъуаны, республикӕйы пысылмӕтты управлени ӕмӕ немыцаг культурон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Раарфӕ кӕнынмӕ Раздзоджы цӕрджытӕм ӕрбацыдысты районы хъӕуты хицӕуттӕ дӕр. Бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой Рахизфарсы районы разамынд сылгоймӕгты советы ӕххуысӕй. Хъӕуы рагон историйы тыххӕй базыдта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Хъӕд ӕмӕ хӕхтӕ Раздзог ӕрбахъӕбыс кодтой, раст цыма йӕ ӕрдз йӕ хъӕбысы ӕмбӕхсы, уыйау. Историон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ам дӕсӕм-иуӕндӕсӕм ӕнусты цардысты алантӕ. 1839 азы Арыхъхъы рагъмӕ ввахс зӕххытӕ радтой Тӕгиаты ӕхсӕнады ӕлдӕрттӕй иу Къуындыхаты Алхастӕн. Йӕ фырттӕ Хъасболат, Муссӕ ӕмӕ Ибрагим Уӕрӕсейы ӕфсадӕн удуӕлдайӕ кӕй лӕггад кодтой, уый тыххӕй. Ардӕм семӕ ралыгъдысты Тхостатӕ, Есенатӕ, Ӕлдаттатӕ. Тӕгиатӕ, Хъаныхъуатӕ, Мамсыратӕ ӕмӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ. Ам Муссӕ сӕвӕрдта бындур хъӕу Скъуыдкъохӕн. Фӕлӕ йӕ цӕрджыты фылдӕр хай 1860 азты зӕхкусджыты реформӕйы фӕстӕ Туркмӕ алыгъдысты. Муса Кундухов завоевал свое имя в истории Осетии, оно на очень высоком уровне, и в Российской империи тоже. О перипетиях его судьбы мы не будем говорить, там очень сложно и очень много. Но после переселения его и тех людей с ним в Турцию и далее в Сирию, Иорданию, их понесла судьба. Мы не жили в то время, мы не знаем обстоятельств того времени, мы не знаем, что побудило этих людей встать и уйти. И поэтому говорить о том, прав ли был он или не прав, не стоит. 1887 азы ацы зӕххытӕ систы ирон зылды хицау Александр Эглауы. Кубаны областӕй ӕркодта немыцаг колонистты 14 бинонты. Хъӕуы ном раивтой, схуыдтой йӕ Эмаус. Далее надо сказать вот что. Да, это селение расцвело. И оно расцвело, были посажены сады, ореховые рощи, фруктовые сады. Жители превратили это благословенное место в рай на земле. Фӕлӕ немыцӕгты дӕр ацы бынат ныууадзын бахъуыд. Ӕрцардысты Гнаденбургы, ныры Виноградное хъӕуы. 1907 азы хуыздӕр цардагурӕг ардӕм ӕрцыдысты куырттатӕгтӕ. Дӕллаг хъӕу, Гуысыра, Дзуары хъӕу, Дзывгъис, Бӕрзыхъӕу, Хӕрисджын, Хидыхъус, Цымыти, Уырыхъӕу ӕмӕ Санибайӕ. Хъӕусоветы фыццаг сӕрдар уыд Сокаты Дзыццыл. Куырттатгомӕй ралыгъдысты цардагур быдырмӕ. Ралыгъдысты, зӕгъгӕ, лӕвар сӕм не рхаудтой а зӕххытӕ. Бауырнӕд уӕ, сызгъӕрин хцайы балхӕдтой нӕ фыдӕлтӕ ам зӕххытӕ. Йӕм Зозиатӕн ӕмӕ Гусатӕн 10 ӕмӕ 22 дӕсытины уыдис. Уыцы дыууӕ мыггагӕй фылдӕр зӕххытӕ йӕм никӕмӕн уыдис. Йе рфыццӕгтӕ уыдысты, куы не зӕгъӕн, Зозиатӕ, Гусатӕ, Томайтӕ, Куысойтӕ, Къозатӕ. 1941 азы хъӕуӕн радтой ирон ном Раздзог. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ ардыгӕй ацыд 53 бӕрц адӕймаджы, 24-ӕй фылдӕр сӕ фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхт. Мне кажется порой, что солдаты Райгуырӕн бӕстӕ хъӕуы фӕсивӕд хъахъхъӕнынц абон дӕр. Хӕстонты ныййарджытӕ уыдысты мадзалы кадджын уазджытӕ. Арфӕйы гӕххӕттытӕ сын радта Рахизфарсы районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Фрайты Сослан. Кӕмӕн йӕ фырт, кӕмӕн йӕ хо, кӕмӕн йӕ фыд ӕмӕ дзӕбӕх ӕнӕнизӕй сӕ хӕдзӕртты куыд сӕмбӕлой, ахӕм амонд уын Хуыцауӕн. Уӕдӕ гуманитарон ӕххуыс ӕрвитыны хъуыддаджы дӕр иуварс нӕ лӕууынц. Ӕххуыс сын кӕнынц районы сылгоймӕгты советы уӕнгтӕ. Сӕмбӕлут дзӕбӕхӕй уӕ хъарм хӕдзӕрттыл ӕмӕ ут хайджын а дунейы ӕппӕт хӕрзтӕй. Республикӕйы парламенты номӕй кады гӕххӕттытӕ райстой хъӕуы администрацийы раздӕры ӕмӕ ныры сӕргълӕуджытӕ. Район йӕ фӕллойы ветерантӕй дӕр сӕрыстыр у. Бузныджы фыстӕджытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ радтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ ахуырадӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы сылгоймӕгтӕн. Абон хъӕуы ис 525 цӕрӕджы, 147 хӕдзары. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕ хъӕуы цӕрджытӕн, цӕмӕй нӕ цард фӕхуыздӕр уа, мӕнӕ тӕккӕ зын хабӕрттӕ цӕуы Ирыстоныл, мӕ уыцы хабӕрттӕ уал басабыр уой. Клуб нӕм нӕй, мӕ уой нӕ зӕрдӕ ис скӕнӕн, спортзал, спортивон площадкӕтӕ, мӕнӕ нӕ доны уавӕртӕ дӕр хуыздӕр хуыздӕртӕ хъуамӕ уой, мӕ уыдонмӕ дӕр кӕд бацархайкам, ӕмӕ бакусиккам. Скъуыдкъохы 1842 азы Къуындыхаты Муссӕ цы мӕсыг самадта, уым скъола дӕр уыд. Мӕсыг абоны онг нӕ фӕлӕууыд, фӕлӕ Раздзоджы нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг скъола ис. Мӕ скъолайы ахуыр кӕны 43 сывӕллоны, 17 та ма нӕм и рӕвдауӕндоны. Рӕвдауӕндон дӕр ис скъолайы хуылфы. 2012 азы нӕм уыди капитальный ремонт. Мӕ куыд федтат, афтӕ нӕ скъола срӕсугъди. Ахуыры мадзӕлттӕ дзы фылдӕр фӕзынди. Сентябры нӕм байгом и Точка роста. Ӕмӕ кӕд фӕсфӕд ран цӕрӕм, уӕддӕр мах скъоладзаутӕ сӕхи иппӕрд нӕ хонынц иннӕ сывӕллӕттӕй, уый тыххӕй ма ахуыры мадзалӕн нӕм алцыдӕр и. Хъӕуы ӕппӕты хистӕр цӕрӕг, фӕсфронты кадджын фӕллойгӕнӕг Гусаты Венерӕйыл цӕуы 93 азы. Ӕппӕты кӕстӕр Хъӕцмӕзты Астаныл афӕдз. Дӕ хистӕртӕ зондамонӕг, кӕстӕртӕ ӕгъдаухӕссӕг, афтӕмӕй бирӕ ӕнусты сӕрты ахиз раздзог. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныр равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.